Bonjour, bonsoir à tous et à toutes. Cette adresse est destinée chez les Bisi Kongo, c'est-à-dire les Congolais de Brazzaville qui auront l'occasion de m'écouter. Et c'est pour cela que je parlerai dans une des langues locales. Bisi Kongo, katuleno wunga weno. Bisi Kongo, vwateno kibakala. Mu mukembo wa mono kibeni ngina lunata. Bonso bu yasabudila bana ba Isaleli mu mbu wa mbwaki. C'est une chanson qui dit gros, qui dit beaucoup de choses. Et c'est une chanson qui nous enseigne en même temps. C'est une chanson qui nous révèle un certain nombre de choses sur lesquelles nous devons méditer. Parce que, en fait, c'est une chanson qui révèle. C'est une révélation. Cette chanson est une révélation. Bisi Kongo, katuleno wunga weno, vwateno kibakala, mu mukembo wa mono kibeni ngina kulunata. Bonso bu yasabudila bana ba Isaleli mu mbu wa mbwaki. Et puis, mambu ma Nzambi ke zonza na beto diaka ke, Kongo iselele dia mona. Kongo iselele dia mona. Miamio miatulukidi mu Kongo ngina tunga. Miamio miatulukidi mu Kongo ngina tunga. Tate kakala kweto bala ba se dimosi. Tate kakala kweto bala ba ngudi mosi. Bu kitantu kikotidi mu Kongo. E nkia mpila ntumunu yina itukidi kwa Tata Nzambi? Kongo iselele dia mona. Kongo iselele dia mona. Alors, tout ça, ce sont des chansons qui apportent un message, mais un message fort. Hein ? Ce sont des chansons qui apportent un message fort. Alors, message sur lequel nous devons méditer. Hein ? Il faut méditer sur ces messages. Beto bana ya bisielo, on est grandi là-dedans quand même. Hein ? On est grandi là-dedans, dans la parole de l'évangile. Donc, moi personnellement, ces chansons-là m'ont interpellé quand j'ai entendu pour la première fois. Donc, par rapport à ce qui se passe aujourd'hui dans notre pays, je crois que j'ai une certaine clarté ou alors une certaine vision claire qui me permet de dire qu'il y a une situation particulière dans le pays en ce moment. En ce moment. Donc, bisi dibundu, dibundu ya beto ya Kongo. Je pense que beto ke vwandaka na bisielo mingi, bisadi ke vwandaka mingi. Et puis, ya kele mambu mosi ya kuyekola na Nzambi. Samu si Nzambi me kupesa grâce, si Nzambi me kutula grâce ya yandi, yandi ke fungula ba secret yina. Parce que ya ke ba secret. Ya ke ba secret. Ya ke ba secret samu na inki? Ya ke ba secret parce que la parole nous dit, mambu ya yandi ke zonzaka ke Mvutukulu ya Mwana ya Nzambi, la deuxième venue du Fils de l'homme. Il viendra comme un voleur dans la nuit. Il y a des passages qui vont dire, voilà, l'homme de la fin des temps a l'apparence d'un homme de péché. Yandi ke kwiza nwana bamvita, tout ça c'est biblique, hein. Il avait à sa suite des armées qui le suivaient. Donc, ngangu. Ouais. Wena ngangu kasa, comme on dit chez nous. Même si c'est vrai que c'est complexe, c'est complexe, hein. C'est des situations compliquées, hein. Déjà que yandi mosi me zonza, déjà que mambu me zonza, que c'est complexe, yandi ke kwiza façon muyibi, muntu ve ke zaba, donc muntu ve ke zaba. Ni bo kwa nsamu, ka kuna muntu kuzaba. Mais, attention, mais, kwena bantu, il y a des personnes, ya ke na ba bantu. Wa façon mu ke zonzila yawu. Ya ke na ba bantu Nzambi kubikaka. Ya ke na ba bantu Nzambi kubikaka. Parce que ya ke na ba passage biblique, il y a des passages bibliques ke tubaka que l'heure yandi ke kwiza, bayina yandi solaka, ba ke kwenda kuyamba yandi na ba nuées. Ses saints iront l'accueillir dans les nuées. Donc, ya ke na ba bantu ke zaba, hein, les saints là, c'est des gens, ya ke vwanda ba bantu. Ba saints yina, ba ke zaba que, aïe, mfumu yina me kwiza. Ba ke kwenda ku accueillir yandi dans les nuées. Mais les nuées, c'est quoi? C'est quoi les nuées? Est-ce que ya ke ba nuage? Est-ce que ya kele kukwenda na zulu, ku monter na zulu? Ve. Les nuées ya kele mansweki. Les nuées ya kele le cachet. Les nuées ya kele le secret. Le secret de Dieu. Donc, bayina ke kota na secret yina, ba me kota dans les nuées. Ni yina beto ke bokilaka première résurrection. Amen. Amen.